más nos acercamos ante tu presencia, Dios, para poderte suplicar que este lugar, Padre amado, Florencia de Mora, sea para Cristo, Dios. Usa, Señor amado, los parlantes a donde puedan llegar, Señor. Que tu palabra sea predicada con poder y gloria, Señor. Que los testimonios, Padre amado, puedan convencer, Dios, que tú eres un Dios que transforma, que cambia, que liberta, que sana, Dios. Por lo cual hoy en el nombre de Jesucristo, Dios, te damos la gloria y la honra en esta noche, Dios. Acelera los pasos, Espíritu Santo, de cada vida, Señor. De toda alma perdida, de toda alma que tiene sed de ti, Señor. Te pedimos, Dios de la gloria, en esta noche, Señor, que seas tú redarguyendo cada vida, Padre. Que seas tú haciendo tu obra, Señor, conforme a tu voluntad, Señor. Que tu voluntad pueda prevalecer en este lugar, en cada vida, Señor. Hoy atamos, Señor amado, toda obra de la carne, Señor. Todo principado, toda potestad que se quiere levantar contra tu conocimiento, Dios. Todo hueste espiritual de maldad que quiera, Señor amado, perturbar los aires. Lo atamos en el nombre de Jesucristo y lo echamos fuera. Y lo echamos fuera. Lo echamos fuera en el nombre de Jesús, Señor. Todo espíritu de drogadicción, todo espíritu de alcoholismo, Padre. Atamos todo espíritu de delincuencia, de robo, de asesinato en el nombre de Jesucristo. Y te damos la gloria y la honra, Padre, con la autoridad que tú nos has dado, Señor. Desbaratamos al hombre fuerte que se quiera levantar contra este lugar, Señor, para que este lugar sea tomado para Cristo, Dios amado. Todo este lugar de Florencia de Mora, El Porvenir, Ladero, Señor, todo Trujillo, Padre amado. Vengan predicadores de muchos lugares, Señor amado, y puedan esparcir tu palabra, Dios. Yo te doy las gracias, Padre amado, por este tiempo que me das, Señor. Para que el Espíritu Santo se mueva, Señor. Que el ministerio Cristo por, Padre amado, pueda glorificarte a ti, Señor. Que cada vida, Señor amado, que pueda exaltarte, Dios, a través de lo que tú has transformado, vidas enteras, Señor. Matrimonios enteras, hogares enteros.